अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 17 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, zibá ARSAr lidar asé, ibá Rohingyar hero né náki criminal en hoiyóre Fortified Rights or torfóttun article lekédde. Inodda Butidongot Rohingya koumor uore military de endilla, endilla taalukat gorédde, inodda Mog bagi zin Mongdong mare Rohingya ókkol asé, itarare saf di raikké de hín, ar Mongdong mare military council e bom maijjé de hín odda, aró military council or boithok mare Mogore no goladde inor babote hoiyum buli acá. Foila sátot mare zibá niki Rohingya koum asé, Rohingya koumor uore hódor baáre zulum ói zargói, yiánolla buliyóre Rohingya koum ókkol endilla duniyattún hótom ói zaibói de né, héen hoiyóre zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde híba Arkanot zai nizor azadilla Rohingya koumore azadir hóab dahái beca beci mehénnot ókkol goijjé, nizor zominor hókolla buliyóre arek zonore beca diya toiyari goijjé de héçe. Híba náki koumor hero náki criminal, yiánor babote zibá niki Fortified Rights or mare hás gorí zimmadari adai gorédde, zibá niki John Quinlin zibá niki asé, Quinlin Terry buli hoiyóre zibá niki asé, ibár torfóttun uggwá article leikké de, ibáre Dhaka Tribune or mare leikké, ar ibá mare hoódde ze zendilla óibo uggwá arek zon hosúri goijjé de óite gile insáf ówa foribó, sáza faa foribó, duniyar kanun hóde ibá optional no, ibá sóiyi insáf honóttor mare basíyore loi no faribó, en hoiyóre yó hoiyé. Hái, tar torfóttun cúrut lekédde, zin Bormar hókumot asé, itará Rohingya koumore januaror dóilla goríyore endilla taalukat goré, en goríyore házar házar Rohingya ókkol mari félaiyé, yiánolla buliyóre añára din así, itarar torfóttun Bormar hókumotor hélaf Rohingya koumore zulum gorédde inor hélaf hás goríyore Ataullah Abu Ammar Jununi ARSAr cif zibá niki asé, ibár torfóttun 2016, 2017 mare lotiyóre mehénnot goríyore aiyér, ar hoek bosór baade 2023ot senior lidar ARSAr uggwá aññí dol óiye ar híbar loi interview ókkol goijjí de héçe hítara juab dedde, añára azadir larái goróiya ar añára endilla mehénnot goríyore mozbutir sáte tíyai así hókolla azadilla buliyóre, ar añárar torfóttun hás goríyore aññí ítar loi dol óiye de beca beci endilla message diyóre, meherbani goríyore, endilla request goronor zoriya dol ói hotábattára hoiyé. Ataullah da ARSA zin niki asé, itará Rohingya koumor hókore wafes fírot faibolla buliyóre, hás gorí tará mukabela gorédde, yiánolla buliyóre añára yó endilla beca beci Rohingya ókkolore training diyóre átiyar ókkol dir buli hoi, Rohingyar lidar, ARSAr lidar íbar torfóttun hoiyé buli hoi, tar article or mare leikké. Ar zettót mare íbar loi interview goríbar cómot mare azan diyé de time ot mare íte interview bon goríyore nomás foitto giyé goi, baade nomás fori aiyóre endilla ódode abar interview diyé, kintu íba beci forosgari ar dinore follow gorédde uggwá manúic, zendilla Abu Ammar Jununi íba yó zedún híbar cágirid asé híinor yó Allar uore yekin hámica rakíbolla endilla taalim ókkol diyé ar zulum ottasari ókkol háiye de híinor genocide or ulda juab dibolla arek zonore taalim ókkol diyé buli hoiyé de yiánore yó leikké. Kintu eçé ítarar zendilla moksód óibo óggoi, kintu zedún niki ítarar hélaf endilla elzam ókkol óiye, tará endilla kraim ókkol goijjé dé, íinoré andeka gorí nofaribó, íinor mazé insáf ó gorá foribó. Ziín niki ARSAr membar ókkol asé, ítara pablik ókkolor hélaf endilla tará kotol ókkol goijjé, manúic ókkol maijjé, ziín niki tará fridom faitar buli hoiyóre tará hoileyó, Rohingya koum beca diyaré añár torfóttun sual juab gorónor mazé 90% foijjonto Rohingyaye ARSAre endilla Rohingya koumor azadir uggúa batti ar Rohingya koumor ahéri acá buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole juab diyé, ziín niki ulda femili ókkole duk faiyé, ítara ARSAr ulda hoór, eén hoiyóre yó leikké. Kintu bicí deri foijjonto Bormar militarir torfóttun zulum ottasari ókkol goijjé dé íinor bodola. Hás goríyoré aññí yó beca bicí Rohingya koumor babote, militarir zulum ottasarir babote dokument ókkol beca bicí goijjí ar beca bicí jenosaid háiye dé ítarar loiyóre aññí dola óiye, baade hotábattára óiye, ar endilla tarár fúañti lidar ókkol loiyóre dhoilla bodhoilla malumat ókkol endilla tarár uore óiye dé zulumor babote loiye ar dokument goijjí, vidiyo ókkol, intarviu ókkol dola goijjí. Ziín militarir torfóttun bekanuni Rohingya ókkolore kotole am goijjé. Ar héndilla inor kélaf aññí yó ar añár ziín niki kolik ókkol asé, ítarar torfóttun ó beca beci intarviu ókkol, dokument ókkol dola goijjé. Ar Rohingyar ziín átiyar dóijje de farti ókkol asé, ítarar kélaf ó beca beci boyan ókkol faiyé, kintu Fortified Rights or torfóttun yián tó hoek din age endilla zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibáre dóribar ek din age riport uggúa bair goijjíl de, inor mazé Dhakar torfóttun endilla elan goijjé de Abu Ammar Jununire dóijje. Kintu ziín niki añára riport bair goijjí, iín beca diya kemor mazé edda endilla Bormar héttun intarviu ókkol loiyóre zendilla óibo goi Bangladecor héçe ki kessú kraim ókkol ítarar torfóttun goijjé, iínore duniyar kanun mutabek insaf gorá foribó. Ar ziín niki añára endilla riport bair goijjí, iín azadir sáte goijjí, kintu Rohingya koumor hotá mutabek Abu Ammar Jununi zibá niki asé, ibá fridom faitar, azadir larái goróiya ar koumolla buliyóre ducmonor muúntu mozbutir sáte tíyai tákileyó ítar dabai ocúd goríbolla Bangladecót aiccé de éçe dóra fori giyé goi. Yián ekkán sóiyi mouka, Bangladecór torfóttun sóbut fottor loiyóre, ICC kut loiyóre, mili zuliyóre, zentará niki zulum aiyé duniyar kanunore kaim rakíbolla buliyóre, az goríyóre insafor faldar mazé Abu Ammar Jununire yó liza foribó, eén hoiyóre yó hoór. Aró hítar torfóttun hoódde, aññí yián buzí de, deri foijjonto Rohingya koumor uore zulum gorí aiyér de híanolla buliyóre Rohingya koumottún ó wafes juab dibolla hámoka átiyar dóra foribó de hían ó aññí mani. Rohingya koume hían hók fura fura fa, kintu hók faileyó taráttun duniyar uggúa kanun asé de, ibáre mana foribó, ibáre zodi báinge de óite gile hár ekzon insafor faldar mazé aiyó foribó buli hoiyóre yó Aung Kyaw Lin or torfóttun hoiyé. Ar zendilla añárar torfóttun yar age riport ókkol, Mog bagiye kraim ókkol goijjé de, baade KIA, baade endilla militari kaunsil e oinno zedún niki Bormar mazé resistance force ókkol asé, ítarar torfóttun endilla kraim ókkol goijjé de, iínor babote dokument ókkol goijjé, ar zentará endilla iínore goijjé, ítarattún saza há foribó. Añárar moksod cúde Bormar pablik ziín asé, iínore hefazot goríbolla, insanor hókor kélaf ham óde iínottún basaibólla, zentará óibo goi, ze óibo goi, iínore añára rivil goríyum, eén hoiyóre ítar riport or mazé leikké. Yiánolla buliyóre, zedún niki dimokresilla buliyóre stragol gorédde, insafolla ar insani hókolla buliyóre, ziín niki Bormar fiucar asé, iínore izzot goríyóre gorá foribó, kintu insani hókor lorasora añárar torfóttun andeka goríyóre nofariyum, ziín niki nainsafi ór, iínore nainsafi ór hoó foribó, ar sóiyi gorédde yíanoré sóiyi ówa foribó, ar sóiyi dimokresilla larái gorédde óide gile, insáfolla, hókolla larái gorédde óide gile, arekzonor hókor yó endilla izzot goríyoré, arekzonor nuksan no fabán endilla goríyoré gorá foribó. Kintu honó hotá yián doubt nái de, ziín Bormar military ókkol asé, ítarar hélaf hámaká Rohingya koumottú yó átiyar dóriyoré juab diya foribó, kintu héçe húdun kanun asé, íinor yó mana foribó. Eén hoiyóre endilla John Kalinor torfóttun hoódde yíanor yó dahái. Ehá, ítara ek dhákottún gom hoilé arek dhákottu hóraf hoó, kintu oinno ziín asé ítarar híinoré saf goríyoré noleke Rohingya ókkol norom de, ar mouka faiyé de íinor mazé tará bóut diyoré hoór, kintu Abu Ammar Jununire dóriyoré toóñr Bangladece golti goijjé, Rohingya ókkolor ziyán niki acá asé yíanoré hótom goríbar héndilla ekkán dar rasta eén hoiyóre yó héndilla Rohingya ókkole hoór, ar ziín niki Rohingya koumor oinno átiyar dóijje de fathi asé ítará yó ar basi asé de íinoré saf goríbolla bóliyoré miliyum eén hoiyóre kucíc gorér, kintu ítarattú mila foredde óide gile Abu Ammar Jununire zendilla dóra diyé, híba loi zaiyóre dol ói faror, híba loi agreement ókkol gorí faror, híba loi íba toóno aijjó no more, íba ziyada asé de hísabe ítarar loi mili zuli ham goródde óide gile endilla gorí gorí faribá. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara ehón Arkanor mazé beca beci dhoilla bodhoilla taráttu mone hoódde endilla kanun ókkol niyalaiyé, ziínoré military council ottún aró hóraf goríyoré gorér. Endilla 15 tarík May 2025 or din ziín niki Butidong town asé, yíanor mazé endilla shooting site zibá niki asé, ibáre gorér. Yar age Mongdor mazé agottú goijjé. Mongdor mazé gorónor baade ehón Butidongor mazé gorér, ar goríyoré fothó ókkol marer, baade Indu sara ókkoló bair gorí der buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Endilla Butidong townor ziyán niki Neyakum fara asé de yíanor mazé Mog bagir member ókkol farar mazé aiyóre gór gór góli góliyoré tarár héndilla information ókkol, tuáñr nam ki nam, babar nam ki nam, ore héndilla information ókkol loiyóre góror family ókkol beggúnore cúru gorí ki agarai fothó mariyóre loi zargói. Baade héndilla ek family mazé héndilla de dúno bógoi, ekzon óile ekzonor fothó mare, duizon óile duizonor, fañszon óile fañszonor héndilla fothó mariyóre tará loi zargói. Ar maiyafuaindóre kintu burhá nummal matá dito no de, uidda matá duror mazé fothó marer. Ar ítarare ekkada ekkada zak fothó der, zak fothóttun kintu thiañ 500 thiañ toré Mog bagir torfóttun lor. Ar ziín niki Indu sarang asé, Indu sarang híinoré Mog bagiye arekbar dibo, ítara dibar cómot mazé thiañ 10,000 thiañ doré Mog bagire diya foribó buli hoiyóre héndilla Mog bagiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki bidecór mazé asé de Rohingya hítarar list ó Mog bagiye lor, ze family-ttú niki bidecór mazé manúic ókkol asé, ítarar Indu sarangor mazé tolottún endilla nam lekábar, baade híinoré añárar torfóttun sai sitiyóre rakíyum, baade muúntu híin hon torika loiyóre goríyum híin añárar torfóttun fáisala goríyóre hoiyúm. Eén hoiyóre hoónor zoriya Ruáingga ókkol beca beci sintat asé de yiánor yó dahá zar. Ar Mog bagir torfóttun ziín niki sweet and side buli hoiyóre torika loiyóre, yar age Mog military ziín niki asé, ítara mili zuliyóre zibá hókumot banaiyóre goijjíl de híbattún aró hóraf gorí ehón Mog bagir torfóttun gorédde yiánor yó dahá zar. Ar family cót tiya garaiyóre taráttu mone hoó de endilla gorí fothó marer, baade fothó ekkán maille ekzonottún endilla ek family-ttu 500 thiañ lor, baade burká yó fintó no der, baade ziín Mog bagi ókkol asé, hítarar ziín niki hókumot gorédde tazik asé, tazik híba loiyóre, ziyán Indu sarang asé, yiánor mazé marhá marer, zibá Bormar hókumotor accíl, ibáre lofélaiyé, ar ziín niki Lumiu name zagar mazé, endilla Muslim buli hoiyóre lekér, Ruáingga buli hoi no lekér, ar basa ziyán niki dórmo asé, yiánor mazé honó kessú no lekíyore háli rakí der, ar fothó mariyóre há honó fothó ekkán der, kintu Indu sarang baade dibo 10,000 thiañ dile. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara yar age military hókumotor torfóttun Nasaka kanunor mazé endilla 1992 lótiyóre zibá niki sweet and side endilla somaj baade baade goittó de híbare Mogor torfóttuno, íba Moge gorá bái de hísabe ódode kaiyem raikké buli hoi, endilla Ruáingga ókkole hoór. Ar ziín niki Hongdhum mara asé, inor yó fura goijjé óiye de hísabe Butidong mara ehón gorédde yiánor yó zana giyé. Ar ziyán niki Mongdo asé, Mongdo mari zin military council asé, itara endilla filin loi aiyóre hámla ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ziyán niki Mongdor uttore Hawar Bil asé de, thana cuk asé de, yiánor ate hañsí 16 tarik May 2025 din endilla zin military councilor jet filin asé, in loi aiyóre Mog bagi dol óiya zaga ókkol asé de, inor mare zaiyóre hámla ókkol goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla bomor zoriya beca beci Mog bagi terrorist ókkol hótom ói giyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zin military council asé, itara May macor 12 tarik, 13 tarik, 14 tarik, 15 tarik, 16 tarik foijjonto endilla Arkanor Ratidong, Cokto, Copyu, Pokto, baade endilla Mongdom mari alok alok zaga ókkolor mari ottún airstrike ókkol gorónor zoriya beca beci Mog ókkol moijjé ar Mog bagi yó moijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Kintu zin niki Mongdo town asé, yiánor mari Rohingya koum asé de hínore honomikká aza goittó noder. Aza gorá foredde ói de gile endilla Mog bagir cekottún za fore faraiyóre, kintu za foredde ói de gile farar zin niki zimmadar asé, itarattú token za luwa fore, ekkada token za loite 10,000, 15,000 endilla Mog bagi idda zin milaiya zulaiya farar óice ókkol asé, itarar torfottún lode hísabe gorib gonda ókkol loitte loitte muckil ói zargói, háitte loitte aró muckil ói zargói, aró endilla halotor mari beca diya Rohingya ókkol Bangladecor erake faraibolla mojbur ói zargói de yiánore dahá zar. Endilla zin niki Rohingya ókkol din bodin tokolifor halotor mari zindigi gorédde yiánolla buliyóre Rohingya ókkolor halot bodolibolla Rohingya koumor zin murubbi ókkol, lidar ókkol, activist ókkol, nojuwan ókkol asé, itarar torfottún endilla nizor faida, nizor bafa, nizor fedor bafa hótom goriyóre, mili zuliyóre koumor uore ódde musibot inore rukibolla ekkada sóiyi faisala thaimor uore hámoka lonnan beca beci zoruri ói giyé buli hoiyóre endilla Rohingya ókkolor torfottún hoódde yiánor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde ói de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde ói de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.